Malawi Today. Okay, tidakali pankhani ya ndege ya ku India ndipafuna tikambiranepo pang'ono zokhuzana ndi black box. Chifukwa ndege yomwe yagwa ku India black box yapezeka. Nene kuti ma black box yapezeka. Chifukwa yani ndikuti ma black box. Chifukwa ma black box iwa amakhala awiri. Okay? Pamakhala yoyamba yomwe imapanga rekodi flight data, yomwe imachedwa FDR, flight data recorder. Okay, imeneyi mujindege za commercial zija zomwe timakwerazi imakhala kumbuyo kwa ndege kucha. Okay, imene ndi black box. Ndiye iliponso ina yomwe imachedwa cockpit voice recorder. Cockpit voice recorder iyoyo mmene dzina likunenera imapanga rekodi zomwe zikuchitika mu cockpit, zimene mapilots akukambirana akulankhula mu cockpit. Mu cockpit ndi karumu kakutsogolo kamene mmakhala driver wa ndege. Titakunena kuti driver pilot muja ndiko pilot kamene kaja kamachedwa ka cockpit. Ndiye zimene iwo aja akulankhula zimakhala microphone amapanga record zonse zija. This is a cockpit voice recorder. Okay, ngakhale timanena kuti black box ndi dzina chabe, sikuti zinthuzi zimakhala za black yayi. Actually masiku ano ma black box amakhala bright orange in color. Zimayikidwa ndithu mu zitsulo za orange. And zitsulo zimenezi zinapangidwa ndi mphamvu, zimakhala very rough, sizingapse ndi moto, zikovuta kuti uziphwanye kuti uziononge. Pali makampani amene ntchito yawo ndi kupanga zimenezi ndithu kuti chitachitika china chilichonse zinthu zitakupsa koma black box yokha ipezeka. Ndi amachika kuti chikhale cha red cha orange, bright orange, ndicho linga choti ngati chikhale cha black payaka moto wapsa pamene paja pose paja wapsa kovuta kuti uchipange identify. Koma chikakhala cha orange zonse ziyaza kokolokapo kaya zonse ziyazapsa mumachiona kuti icho mwansanga, you can identify it mwansanga. Ndi chifukwa chake kala yomwe anasankha kuchokera ma 1965 adanena kuti zimezi zikhale mandatory mu ma commercial flight onse. Mukhale flight data recorder ndiye mukhale cockpit voice data recorder. Tamvana pamenepo? Mwina ma picture tatiye ndione mene chimaonekera chi black box. Mwaiona imeneyi ndiye black box. Imakhala bright orange like this. Bwamva black box then imeneyi. Zoom kwambiri. Ndiye namati iya ndege za asilikali za nkhondo sizimakhala ndi ma voice recorders chifukwa maopa kuti ikagwesedwa adani adziwa iyayo. Zimenezo sizoona. Ndege za commercial zonyamula anthu zimapangidwa mandate kuti zikhale ndi zimenezizi. And the flight data recorder ndiyofunikira kwambiri, not only kwa inuyo komano kuti kwachitika ngozi mudziwe kuti kodi mene imagwa ndege inalili pati, imayenda bwanji, zonse zichamayenera muzipeze mmene mucha information imene chamayenera muipeze. Okay, plus zolankhulana kuti pilot ali ku cockpit kwa malankhula chani amati chani mayenera so muzipeze. So ndizofunikira kwambiri for aircraft investigation. Ngati anthu akupanga investigate kuti ndege inagweranji amapeza ndithu kumapeto uko, chifukwa ngati china chake chachitika ndikuti mapilot ajamalankhula amakhala akulankhula. Okay, amakhala akulankhula ndithu. Kaena akukuwa amakhala akukuwa mmene muja ndi mmamva kuti wanena chimene chinachitika chimene amachiona. Kaya wina wake anapanga hijack ndekuti mudziwa kuti wina wake analowa kumene kuja wapanga hijack mudziwa. So ndizofunika kwambiri.
ndiye paliso ndege zina zing'ono za private zimatha kupezeka kuti zili ndi chinthu chimodzi, zili ndi flight data recorder koma mwina zilibe cockpit voice recorder, zimatha kutero. Komanso ndege zina zakale ziphapha zimatha kupezeka kuti zinthu zimene zilimo koma sizimagwira ntchito. Mmene ife timagwerera galimoto yathu kusogolo kuja patalembedwa kuti airbag, munaona kuti pa driving wheel paja pamalembedwa airbag. Airbag ndi chinthu chimene pakachitika ngozi kuti galimoto jaomba chinthu muli pressure chimaphulika, chimatuluka ngati chipepala cha white, chimakhala ndi mpweya mkatimo, chimatifinya ife pa mtima apa, mutu umalowa pa chimpweya chimene chija, chimathandiza kuti iwe upulumuke, usaphwanyike mutu, usachoke nthiti, usafe. Ndiye chimatchedwa chi airbag. Mukaona magalimoto manu muja pa driving wheel paja amalemba paja airbag. Komatu ngozi zonse zimene mwaona zapakatipa zimene mmazionaona ku Malawi, muzazindikira kuti simunaonepo chimene chitatuluka. Ngati mwachiona chimene chitatuluka zimakhala magalimoto za nyowani zina zake. Kwa magalimoto ambiri a second hand amene timagula aku Japan ambiri zimene zijazo zima airbags yasizigwira ntchito. Kugwa kuchitika simuzaona chipepala chatuluka amene muja chopulumutsa anthu. Zimene zijazo kuli ku mayiko anzathu, company manager ipereka compensation, ipereka ndalama kwambiri company yogulisa galimoto manager. Lese mu makuyendesa Nissan, airbag sinatuluke, ngozi yachitika mpaka bale wanu afa, airbag sinatuluke, mutha ukaisumira company ija ndikupepesana. Koma ife magalimoto aja timagula second hand, atigulisa zonse ya Nissan ya, atigulisa ndi Autocom. Be forward. Umeona So tilibe insurance imene yonena kuti chakuti ngati sichituluka muzalandira compensation. Ndungofuna kubwereza pamene paponena kuti pali ndege zinaso zimakhala ziphapha. Olo mudati mwapita mene muchokasaka ukapeza kuti ngati muli chikoku mutha ukapeza kuti munalibeso, chinachosedwa kuti chikakonzedwa chipa chimene chiyacho kuti chaonongeka, okonza sikuti ndi wina aliyense, kuti mumpasa technician wina aliyense akonze. So ukagula kandi chinthu chakale kwambiri, ndiye kuti even anthu oti akakonze akapange repair zinthu zimene zakulibe, ndi anthu ena amangosiya kumangoyenda ndi ndege ija nanga ndege imaulukira ndi chimene chocho. Mwaona sichitachitika mpaka tsiku lina china chake kuchitika, ndi pamene nomata tikanakhala ndi chakuti chicha. Mwaonatu kumene kotu ndikuyankhula kwa the black teacher, mkulu amene amakonda kuyankhulapo zosiyanasiyana zokhuzana ndi zinthu zochitika mdziko mwathu muno, koma amakhalira ku China, ndi amalongosola zokhuzana ndi black box ya ndege. Ndeno kungombapo mkota pa zomwe walongosola kunena kuti ngakhale ndege zina ulo zitakhala kuti ndi maphapha, koma mkati mwake mumapezekabe black box. Ndi nthawi zina zimapezeka zonena kuti ena amatha kungoyichosa kunena kuti kukanika mwina kukayikonzesa, chifukwa choti ngati ukufuna kuti ukakonzese black box ndi kuti umapita kwa eno ake amene anakonza ndegeyo kuti akakukonzereni, ndi ena amangozisiya nkumayenda panda black box. Ndeno kwambiri iyo angokamba kuti ndege basi imanenabe kuti izikhala ndi black box ngakhale kuti ili mu condition yotani. Ndi zimenezo ndi zimene amangokambako mwachidule. Ndi kwa amene mungotipeza kumene, subscribe, comment, like, osailaso panga share kuti anthu ena ikupezeni. Kufikira nthawi ina tingoti mwakumanonse ziko.